Ұшы қиыры жоқ, ұлан ғайыр дала мен тігі бар таулар арасында. Көшпелі өркөнет рухы бізді еркіндікке ұмсындырады. Біз көне дәстүр мұрагері, дала даналығы мен оның алапат қуатын сіңірген халықпыз. Ұлы даланың даңғыл жолын жалғап, санамызды жаңғыртар сәт туды. Көк жиекке құлашырып, арда мұратпен арқаланып, кемел келешекке бастайық. 5. Дүниежүзілік көшпенділер ойындары. Астана.